Hola, mi nombre es Angie Rosales, estudiante de la licenciatura de Enfermería de la Universidad Nacional Autónoma de Honduras, con número de cuenta 2018-25076. A continuación les mostraré cómo medir la altura uterina de una embarazada, cómo se realizan las maniobras de Leopold y la auscultación de la frecuencia cardíaca fetal. Bien, comenzaremos midiendo lo que es la altura uterina. Para ello necesitaremos 1 metro. La altura uterina la mediremos desde lo que es la sínfisis del pubis hacia el fondo uterino. Pondremos el extremo que tiene el número 1 de nuestro metro en la sínfisis púbica y el resto del metro lo deslizaremos entre nuestro dedo índice y en medio hacia el fondo uterino. Localizándolo de esta forma, le pediremos a nuestra paciente que inspire y expire y la medida que noté en la expiración, esa será la medida de la altura uterina. Lo siguiente que haremos serán las maniobras de Leopold. Estas son 4. Para la primera nos colocaremos al lado derecho de nuestra paciente, viéndola a ella, a la cara de ella, y con el extremo cubital de nuestras manos haremos un poco de presión en el fondo uterino, de esta forma. Para que esta maniobra nos servirá para saber cuál es el polo fetal que ocupa el fondo uterino. Que el polo fetal puede ser cefálico o podálico. Bueno, para la segunda maniobra, siempre del lado derecho de nuestra paciente, procederemos a lo que es la palpación del abdomen de nuestra embarazada. ¿Cómo así? Bien, vamos con una mano, vamos a ponerla fija en un lado del abdomen, haciendo un poquito de presión, y con la otra vamos a palpar de esta forma, y así mismo con la otra vamos a ponerla fijamente haciendo un poquito de presión y palpando con la otra mano al otro lado. Esto nos servirá para localizar el dorso o espalda del feto, y por consiguiente, si de este lado encontramos el dorso, sabemos que de este lado tienen que estar las extremidades. Esta maniobra nos va a servir para saber la posición y la situación fetal. La posición puede ser derecha o izquierda. La situación puede ser oblicua, longitudinal y transversa. Para que un embarazo o para que un parto se lleve a cabo de forma exitosa, la situación fetal debe ser longitudinal, pues si encontramos una situación oblicua o transversa, entonces se tendrá que realizar una cesárea. Para la tercera maniobra, siempre colocados del lado derecho de nuestra paciente y viendo hacia ella, vamos a ubicarnos en lo que es la sínfisis del pubis. Con nuestro dedo pulgar y nuestro dedo medio vamos a localizar la sínfisis del pubis, vamos a ejercer un poco de presión, poquito, no hay que ejercer mucha fuerza para que el abdomen de nuestra paciente no se contraiga. Así de esta forma, y vamos a pelotear un poco, así de esta forma, o a mover suavemente la sínfisis púbica. Esto nos servirá para saber la presentación en la que viene el feto, y de esa forma vamos a confirmar el hallazgo de la primera maniobra, o sea, de qué polo fetal ocupa el fondo uterino. Y para la cuarta maniobra nos vamos a colocar viendo hacia los pies de nuestra paciente. ¿Y qué vamos a hacer? Bien, vamos a venir con nuestras manos y vamos a palpar buscando la pelvis o la sínfisis púbica de nuestra paciente. Vamos a palpar suavemente, y esto nos va a servir para encontrar el grado de encajamiento que tiene el bebé. Entonces esta cuarta maniobra nos va a servir para confirmar los hallazgos encontrados en la tercera maniobra sobre la presentación fetal. Si nosotros no palpamos la cabeza del bebé, esto quiere decir que ya está encajado en la pelvis materna. Bien, ahora procederemos a lo que es la auscultación de la frecuencia cardíaca fetal. Yo me ayudaré con mi estetoscopio. Entonces, una vez que ya hemos realizado las maniobras de Leopold, sabemos de qué lado está el bebé, si está del lado derecho o del lado izquierdo, y también sabemos qué polo fetal ocupa el fondo uterino. Entonces, en este lado
En este momento yo procederé a lo que es la auscultación de la frecuencia cardíaca fetal. Recordemos que es un poco difícil escucharlo quizás así con el estetoscopio, se recomienda más con un Doppler o en un ultrasonido se oye más claro, puesto que al escucharlo con el estetoscopio podemos diferenciar seis latidos, que se dice que 3 son de la madre y 3 son del feto, entonces hay que prestar mucha atención. Entonces yo procederé a escuchar. Muy bien, esto ha sido todo de mi parte. Ya medimos la altura uterina, realizamos las 4 maniobras de Leopold y auscultamos la frecuencia cardíaca fetal. Muchas gracias por su atención.